Ʋɔnudrɔlawo ƒe agbalẽ. Ʋɔnudrɔla tagbãtɔ. Israel wɔ aʋa kple Kanaantɔ mamlɛawo. Le Yosua ƒe ku megbe la, Israel dukɔ la yi Yehowa gbɔ be wòana eƒe ɖoɖowo yewo. Wobia Yehowa be, mía dometɔ kae anye ƒome gbãtɔ si ahɔ aʋa ɖe Kanaantɔwo ŋu? Yehowa ɖo ŋu be, Yuda ƒe to lae, eye mana wòaɖu dzi. Yuda ƒe viwo gblɔ na Simɔn ƒe viwo be, miva kpe ɖe mía ŋu, míanya ame siwo le anyigba siwo na mí la dzi la ɖa, eye míawo hã míakpe ɖe mia ŋu, míanya mia tɔwo ɖa. Ale Simeon ƒe viwo ƒe aʋakɔ yi ɖakpe ɖe Yuda ƒe viwo ŋu. Yehowa na woɖu Kanaantɔwo kple Perizitɔwo dzi. Wowu ame 10,000 le Bezek. Wokpɔ fia Adoni Bezek le afi ma eye wowɔ aʋa kplii. Ke Adoni Bezek si eye wokplɔe ɖo, lée eye wolã eƒe degblefetsu asitɔwo kple afɔtɔwo siaa. Fia Adoni Bezek gblɔ be, mewɔ fia 70 ƒe asiwo kple afɔwo nenema tututu, eye mena wofɔa nu wuliwuli siwo ge tso nye kplɔ̃ dzi la ɖuna. Azɔ la, Mawu ɖo nye nu vɔ̃wo teƒe nam. Wokplɔe yi Yerusalem, eye wòku le afi ma. Yuda ƒe viwo ɖu Yerusalem dzi. Wowu ameawo katã, eye wotɔ dzo dua. Le esia megbe la, Yuda ƒe viwo wɔ aʋa kple Kanaantɔwo le Negeb ƒe tonyigba dzi kple gbadzaƒe si le ƒuta. Yuda ƒe viwo zɔ ɖe Kanaantɔwo dzi le Hebron, afi si woyɔna tsã be Kiriat Arba, eye wogba du siawo: Sesai, Ahinam kple Talmai. Emegbe wodze Debi, du si woyɔna tsã be Kiriat Sefer la dzi. Kaleb gblɔ be yeatsɔ ye vinyɔnu Aska na ŋutsu si awɔ aʋa aɖu Kiriat Sefer dua dzi. Otniel, Kenaz ƒe vi, ame si nye Kaleb ƒe tɔɖeyɔvi la, ɖu dua dzi. Ale Kaleb tsɔ via nyɔnu Aska na Otniel wòzu srɔ̃a. Esi Otniel kple Asha dze mɔ yina woƒe nɔƒe la, Asha gblɔ na Otniel be yeabia anyigba ye fofo, kpe ɖe esi wòna ye xoxo la ŋu. Ale wòɖi le eƒe tedzi la dzi be yeaƒo nu kple ye fofo, Kaleb, tso eŋuti. Kaleb biae be, nu kae hiã wò? Aksa ɖo ŋu be, enyo dɔme nam, eye nèna anyigbam ɖe Negeb, ke meɖe kuku, na vudowo ham. Ale Kaleb tsɔ vudo si le to dzi kple balime la nɛ. Esi Yuda ƒe viwo ʋui woƒe anyigba yeye la dzi le Negeb gbegbe le Arad ƒe anyigbeme la, Mose toa ƒe dzidzimeviwo, ame siwo nye Keninitɔwo ƒe to la me tɔwo la yi kple wo. Wodzo le Yeriko, Detiwo ƒe du la me eye to eveawo nɔ teƒe ɖeka tso ɣe ma ɣi. Emegbe la, Yuda ƒe viwo ƒe aʋakɔ kpe ɖe Simɔn ƒe viwo ƒe aʋakɔ ŋu, wowɔ aʋa kple Kanaantɔwo le Zefa du la me, eye wowu ameawo katã. Ale woyɔa Zefa du la azɔ be Homa, si gɔmee nye amewo tsrɔ̃ƒe. Yuda ƒe viwo xɔ Gaza, Askelon kple Ekron kple wo ŋu kɔƒewo. Yehowa na Yuda ƒe viwo tsrɔ̃ woƒe futɔwo siwo le tonyigba dzi, ke womete ŋu ɖu ame siwo le balime la ya dzi o, elabena gatasiaɖam nɔ woawo si. Wotsɔ Hebron du la na Kaleb le Yehowa ƒe ŋugbedodo nu. Ale Kaleb nya dua me tɔwo, ame siwo nye Anak ƒe vi 3 ƒe dzidzimeviwo. Benyamin ƒe viwo mete ŋu tsrɔ̃ Yebusitɔwo, ame siwo nɔ Yerusalem o, eya ta wogale afi ma kple Israelviwo va se ɖe egbe. Azɔ la, Yosef ƒe aƒe la dze Betel dzi, eye Yehowa nɔ kpli wo. Esi woɖo ameawo ɖa be woatsa ŋku le Betel, si woyɔna tsã be Luz la,
ŋkutsɔlawo kpɔ ŋutsu aɖe wòdo tso dua me, eye wogblɔ nɛ be, fia mɔ si míato age ɖe dua me la mí, ekema míakpɔ gbɔ be womawɔ nuvevi aɖeke o. Efia mɔ wo, ale wowu duametɔwo katã kple yi, negbe ŋutsu la kple eƒe ƒome blibo la ko. Ŋutsu la ʋui ɖe Hititɔwo ƒe anyigba dzi, afi si wòtso du ɖo, hena ŋkɔe be Luz, eye aleae woyɔnɛ va se ɖe egbe. Ke Manase viwo menya ame siwo nɔ Bet Sean, Tanak, Dor alo Ibleam alo Megido kple ame siwo nɔ wo ŋkɔƒewo me la o, elabena Kanaantɔwo ɖoe kplikpaa be yewoanɔ anyigba ma dzi. Esi Israelviwo va kpɔ ŋusẽ la, wote Kanaantɔwo ɖe anyi be woawɔ dzizizidɔ na yewo, gake womenya wo keŋkeŋ o. Nenema ke Efraim ƒe viwo hã menya Kanaantɔ siwo nɔ Gezer la o, ke boŋ Kanaantɔwo nɔ wo dome. Zebulon ƒe viwo hã menya Kanaantɔ siwo nɔ Kitron alo Nahalol la o, ke boŋ wotsi wo dome, eye Israelviwo na wowɔ dzizizidɔ na wo. Aser ƒe viwo menya ame siwo nɔ Ako, Sidon, Alab, Akzib, Helba, Afek kple Rehobo. Le esia ta la, Aser viwo nɔ Kanaantɔ siwo nɔ anyigba la dzi la dome, elabena womenya wo ɖa o. Nenema ke Naftali ƒe viwo hã menya ame siwo nɔ Bet Semes alo Bet Anat o, ke boŋ Naftali ƒe viwo hã nɔ Kanaantɔ siwo nɔ anyigba la dzi la dome. Ke wona ame siwo nɔ Bet Semes kple Bet Anat la zu dzizizidɔwɔla na wo. Amoritɔwo xe mɔ na Dan ƒe viwo, ale be wona wotsi tonyigba la dzi, eye womena mɔ kura be woaɖiɖi ava balime la o. Amoritɔwo ɖoe kplikpaa hã be Herestɔ, Ayalon kple Salbim nanɔ yewoƒe asi me. Gake esi Yosef aƒe ƒe ŋusẽ dzi ɖe dzi la, woawo hã zi Amoritɔwo dzi be woawɔ dzizizidɔ na yewo. Amoritɔwo ƒe liƒo tso Akrabin to dzi, mɔ gã la gbɔ, yi ɖe Sela kple egodo ke.